الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فسيحوا في الأرض أربعة أشهر. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram mere dini báiyo, Allah pak tabaraka wa taala, Allah jalla jalaluhu wa amma nawaluhu, morá de onoráre ze hamor nisbot loiyaré de asé ek zagar mazé joma goráiye, ham yíanoré añára am tororé dawotor ham, tobligor ham hén hoói. Dawotor ham, tobligor ham hoó háre? Dawot tobligor ham óilde 3 din nattú lóti loiyaré ekkuare 3 bosór cilla foijjonto. Ehónor zomanar mazé, duniyar mazé kissú kissú manúic endilla asé de, zará 3 bosórolla, 3 bosórolla Allar rastar mazé ekkuare niyoli zargói. Hodún manúic asé de 1 bosórolla niyoler umoror mazé. Hodún manúic asé de bosóror mazé 7 mac, 7 macolla niyoler. Hodún manúic asé de bosóror mazé 4 mac, 4 macolla niyoler. Hodún manúic asé de bosóror mazé uggúa uggúa cillalla niyoler. Yar baade macor mazé 3 dinna niyoler, oinno gura gara tobligor ham ókkol gorer. Iín beggúnoré milaiyóre ham ziyán hoó híyanor nam óilde tobligor ham, dawotor ham ziyán. Dawotor ham óilde híinire ziyán. Te noóile toblig ola ókkole, tobligor akabirin ókkole, tobligor murubbi ókkole ham iínoré niyalaiyé hontún? Ítara 3 bosóri cilla hoçé faiyé, bosóri cilla hoçé faiyé, 4 macor mamala iín hoçé faiyé, cilla 3 dinor mamala iín hoçé faiyé? Kuran ar hádisor mazé iínor honó hákikot asé né? Iínor honó asól asé né? Iínor honó gujja asé né, naki aga gujja sára ham iín? 4 macor babote Kurane Pakor mazé bout zagar mazé icára ókkol mile. Hotá yián endilla noó zuwa. Allar rastar mazé, tobligor mazé 4 mac cómoi dibolla Allaye Kuranot hoiyé hén noó ze. Mani 4 mac hoó de yíanor mazé ekkán hákikot asé de yían. 4 mac hoó de yíanor ekkán icára asé de yían Kuranor mazé asé, hádisor mazé asé, en hoité saidde. Ek zagar mazé Allah Pak tabaraka wa taalaye Kurane Pakor ekkán zagar mazé Allah taalaye formaiye, Suraye Tobar mazé, "فسيحوا في الأرض أربعة أشهر." Allah taala formadde, tuáñra zominor mazé 4 mac ki goró? Sair goró, tofri goró, gurafira goró. Yar baade Allah taala formaiye de, hoóde tuáñra e hotágan zanilo de, tuáñra Allaré ajiz gorí nofaribá. Yar baade Allah taala formadde, tuáñra e hotágan zanilo de, Allah Pak tabaraka wa taalaye kafer hodinore rusuwa goríbo, beizzot goríbo. Eddúr foijjonto ayator torjoma ziyán. Allah taala formadde, tuáñra zominor mazé 4 mac foijjonto gurafira goró. Yar baade formadde, tuáñra e hotágan zanilo de, tuáñra Allaré hoçai nofaribá, mojbur gorí nofaribá. Tuáñra Allaré hoçaire tuáñra ziti nofaribá. Yar baade formadde, tuáñra e hotágan zanilo de, hoóde Allah taalaye kafer hodinore zolil goríbo, rusuwa de beizzot goríbo. Ayat ibár tofsiror mazé Cékhul Islam Mufti Toki Usmani sábe formadde, ebtedai Islamor mazé zeéñtte Mokka foto ói giyé gorí ziya, hé thaimor mazé Mokkar mazé, Modinar mazé ziín kafer mucrik ókkol accíl, hítarar sombonde héçe sair kisimor boyan goijjé ze. Héçe bóle ek kisimor kafer accíl de, zarár loiyaré musolman loiyaré honó muahada kissú nái. Yáni tuáñra añáráre eén goríba, añára tuáñráre eén goríyum, endila, endila, endila hagos honna loiyaré muahada nogoré ziya. Zendila decok, ek dece arek dec loiyaré muahada ókkol goré, tuáñra añáráre modot goríba, añára tuáñráre modot goríyum. Endila honó kisimor ki nái ze, muahada wagaira tará loi goijjé de héen nái. Hítarar sombonde elan gorí diyé de hondilla, hoóde tuáñralla 4 mac foijjonto muhúllot asé. Hoçé táibolla? Arobor mazé táibolla. 4 macor bútore tuáñrattú iman ainto mone hoilé aní faribá. 4 macor bútore tuáñra iman aintó mone no hoilé jizya diyóre, thes diyóre tái mone tái faribá. Iman ó no anódde óile, thes diyó táibolla toiyar no ódde óile, 4 mac baade tuáñralla bóli yalóti larair elan. Yar baade arek kisimor manúic boyan goijjé dé, ó manúic zarár loiyaré bóle musolman ókkol loiyaré muahada asé. Yáni musolmane loiyaré tarár loiyaré muahada goijjé dé hondilla, agreement goijjé dé hondilla, tuáñra añáráre kessú no goríba, añára tuáñráre kessú no goríyum. Yar age agreement goijjé accíl dé eriya. Héndilla manúic híinolla bóle Allar nobiye 4 mac muhúllot diyé dé hondilla, tuáñralla yó Mokkat zominor mazé 4 mac foijjonto táibolla ijazot asé. 4 macor bútore tuáñra Mokkar mazé, Modinar mazé, Taifor mazé, zeçé zeçé mone tuáñra gúrafira gorí faribá, tuáñralla honó tension nái. 4 macor bútore tuáñrattú mone hoilé Islam kobul goró, kobul goittó mone no hoilé jizya di táko, yíano kobul no goródde óile 4 mac baade tuáñralla larair elan. Yar baade diyan foijjonto mamela, inor mazé 4 mac, 4 macor hotá aiccé dé zu. Toi bái dustó buzurgó, 4 mac hoóde iyanor mazé hákikot no táile, Kuranor mazé Allah taalaye 4 mac sófor goittó kiyá hoiyé? 4 mac hoóde iyanor ekkán hákikot no táile, e Allar nobiye hádisor mazé ibá Tirmidhi Córifor rewayot, zibá ehón onorár muúntu sairgán sairgán duiyán hotá hoilam ziyán. Tirmidhi Córifor rewayot. 4 mac, 4 macor babote Allar nobi taráre 5 mac muhúllot di no faittó ni? 3 mac di no faittó ni ki? Accá, tará iman aníbolla taráre cómoi di diri. 4 macottú tará 5 mac edde cómoi di dile aró ekká bála no óito tarálla? 5 mac edde cómoi no di, 4 mac kiyólla diyé? Te 4 macor ekkán hákikot táa no foribó né? Yar baade arek zagar mazé, Kurane Pakor areggúa ayator mazé, Suraye Mumenor mazé, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Ayat ibár mazé Allah pak tabaraka wa taala insánore foida goríbar háñttan foijjonto cokól boyan goijjé. Insánore foida goríbar háñttan cokól, háñttan tortib Allah taalaye boyan goijjé. E háñttan tortib inor mazé Allah pak tabaraka wa taala 4 macor tazkara goijjé. Allah formadde, aññí insánore meçir kúlasattún foida goijjí. Insánore aññí meçir kúlasattún, meçir gesattún foida goijjí. Insánore mani meçittú foida goijjé dé zuwa. Insánore keén meçittú foida goijjé dé? Híyanor foóila motolob óilde, insánor guijjó óilde Adom alaihissalam. Adom alaihissalamore dhairek Allaye meçi loi foida goijjé. Allaye híyanor torof icára gorí hoódde, aññí insánore meçittú foida goijjí. Yáto Allaye zodi tamam insánore ikká zodi nozor gorí hoódde óile aññí insánore meçittú foida goijjí. Yían mani insán napak fúçattú foida ó. Napak fúça híbar louwóttu bone, lou de asé gezattú bone, geza hoóde inor foida óre meçittún. Hé hísafe waseta dor waseta dui tin forda baade zaire óde insánor foida óiye hontún? Meçittún. Hé hísafe Allah taala insánore meçittú foida goijjé en hoódde zu. Yar baade Allah taala formadde, ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Yar baade aññí insán íbare nutfa banaiyí, nutfa óilde uggwá napak fúça, monir fúça, ekkán mahafuz zagar mazé aññí íbare nutfa banaiyóre raikkí. Mahafuz zaga hoiyóre maiyafuaindor bacca dani, ziyánor mazé bacca táke eriya foida ó, yíanor hottór bicára. Ekkán mahafuz zagar mazé aññí íbare nutfa banaiyóre raikkí. Yar baade nutfa híbare Allah pak tabaraka wa taala bóle lobor tukura banaiyé. Yar baade lobor tukura híbare de asé Allah pak tabaraka wa taalaye gussor tukura banaiyé. Yar baade gussor tukura híbare Allah taalaye haddír mazé bodoli diyé. Yar baade haddí híinore bóle Allah taalaye gustor de asé lebas fiñdáiye. Haddí híinore ki gusto berai diyé diyé diya. Yar baade gusto berai di baade Allah pak tabaraka wa taala dusara cokol diyóre uggwá de asé mani insánor cokolor mazé manúic ókkolore toiyar goijjé. فتبارك الله أحسن الخالقين. Beci baborkot ó zat, ze zat tamam duniyar karigor ókkottún aró beci bodda karigor. Ibár mazé hát tobka goríyoré Allah pak tabaraka wa taala insánor toklikore, foidaicore boyan goijjé. Héçe bútore Allah pak tabaraka wa taalaye foila cúrur mazé nutfar zikir goijjé. Nutfattú lobor tukurar zikir goijjé. Lobor tukurattú de asé abar de asé ki gustor tukura zikir goijjé ze. Gustor tukura aái baade foila lobor, foila de asé mani nutfar hálotor mazé Allah taalaye 40 din raké. Yar baade nutfattún Nutfattú de asé mani louwar thukura mazé loizeré 40 din rakí, louwar thukurattún baade gustor héçe loizeré 40 din rakí, 43 dinor matár mazé zai baade Allah pake héçe hañddi beçai, héçe gusto beçai diyóre hañddir mazé, yar baade héçe ki foida gorí diyé? Jan foida gorí diyé. Toi ayat ibár mazé Allah pak tobaraka wa taala 120 dinor tazkara gorí baade, 120 din baade híbar mazé jan foida gorí diyé, en hoiyé. Toi yiánottún mufassirin ókkole, muhaddisin ókkole formadde, hén óile zettór mazé ekkán zahiri jisim, ekkán zahiri jisimor mazé zettór mazé 120 dinor matár mazé zaiyóre, yiánor mazé jan foida ó duniyar jan. Hén óile ziyán insánor ruh asé, ziyán ekkán batini sis, ekkán ruh asé, yiánor mazé yó 120 din foijjonto zodi mehénot goródde óile manúic íbar bútore ekkán imanor jan foida óibo. Manúic íbar bútore ekkán dinor ekkán jan foida óibo. Yar baade 4 macor babote Kurane Pakor mazé areggúa ayator mazé arek zagar mazé icára miler, íba óilde Allah taala formadde, للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر. Ilar motolob óilde 4 mac foijjonto maiyafuar dháke no zaibo buli song goron. Honó uggúa maincé 4 mac foijjonto maiyafuar dháke no zaibo hoi song goijjé. 4 macottún aró hom gorit fare, 4 macottún aró beci gorit fare, 4 maco gorit fare. 4 macottún aró hom honó uggúa maincé song goijjé. Toi híba dóro 3 macolla song goijjé, Allar kosom gorí hoidde añí 3 mac foijjonto bibir dháke no zaiyum hoiyé. 3 mac no za, bos, mosola hótom ói giyé goi, ar honó mosola nai. Íbattú kaffara diya no foribó, talak no foribó. 4 macolla song goijjé, toi 4 macottún aró becilla song goijjé. Allar kosom, añí bibir dháke 4 mac foijjonto no zaiyum hoiyé. Toi 4 macor bútore manúic íba zodi sonore báñgi félai de óile, toi bibir dháke zodi giyé de óile, híbattú kaffara diya foribó, sonor kaffara. Ossó zodi 4 mac foijjonto íbaye no za, añárar Ahnafor nozdik manúic íba, maiyafua íbarore uggúa talak fori zaibo goi, talake baiyo na. Toi jahilotor zomanar mazé honó hódbondi no accíl de etolla, endilla gorí gorí, endilla gorí gorí, endilla gorí gorí, 4 mac, 6 mac, 8 mac endilla rakí dóri maiyafuaindóre kafi zulum goríto. Híyanolla Allah pak tobaraka wa taala uggúa hódbondi gorí diyé de, endilla tuáñra song goijjé de óile 4 mac foijjonto rakí faribá de, 4 mac foijjonto tuáñra no zo de óile talak fori zaibo goi, tuáñra beci rakí no faribá. Hé hísafe ayat ibár mazé yó Allah taala ki 5 mac di no faittó né, 3 mac di no faittó né? Allah pak tobaraka wa taala ye ayat ibár mazé yó 4 macor hotá hoiyé. 4 mac no zaibo buli song goijjé, 4 mac mukammol ói giyé goi de óile talak uggúa fori zaibo goi. Allah pak tobaraka wa taala añáráre buzíbolla buli beggúnore toufik enayet formó. Yar baade hádisor mazé aiyé de, Buhári Córifor uggúa rowayetor mazé, عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: وكل الله بالرحم ملكا. Anas bin Malik roziyallahu anhur rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, Allah taala ye bole maar bacca danir mazé bole uggúa fírista mukorror gorí diyé de. Fírista híbaye bole, فيقول: يا رب نطفة، يا رب علقة، يا رب مضغة. Fírista híbaye bole Allaré bole 40 din baade baade Allaré karguzari fúna, 40 din baade baade Allaré karguzari fúna. Allah alimul gaib, sob kessú zane, zani baade yó Allah pakore fíristaye hoó, "Ai Allah, ibá de asé mani ya, baade, ya de asé mani, ibá de asé mani nafak fúçaiya." Yar baade ar 40 din baade hoó de bole, "Ai Allah, ya de asé ibá lobor thukuçaiya." E lobor fúça. Yar baade ar 40 din baade hoó de, "Ai Allah, ibá de asé gustor thukuça boinniya." E hoói 43 dinor toskara gorí. 43 dinor toskara gorí baade, óde hádis ibár mazé. Sábi, óde hádis ibár mazé Allah nobi formadde, Allattún bole zettór mazé bonda híbare insáni cokol diyóre banaibolla erada ó. Yar baade bole fíristaye bole Allattún fusár goré, "Ai Allah, ذكر أم أنثى, ibáre ki morotfua banaiyum naki maiyafua banaiyum? شقي أم سعيد, ibá ki bodbokto óibo, ibá ki nekbokto óibo? فما الرزق فما الأجل, ibáye ki háibo? Ai Allah, ibár háyat hoddúr óibo?" E sairgán hotá fusár goré. Yar baade maar feçor mazé táite sairgán hotá hín lekí félaibo ziyé. Toi hádis ibár mazé yó fíristaye Allah taalaré ziín karguzari ókkol fúnar, 40 din nutfa, 40 din alaqa, 40 din muzga. 43 din baade, 120 din baade, zere 4 mac bone. Hé 4 mac baade, yar baade ibáre insáni cokolor mazé Allattú banaibolla erada óile, yar baade foran aiyé zuwa héçe. Foran aiyé baade, toi baade ibálla sairgán sis inore fáisala gorí. Hádis ibár mazé yó 4 macór tazkara, Buhári Córifor rewayot. Yar baade ar uggwá rewayot asé. Ar uggwá rewayot, ibá Hayatus Sahabar mazé aiccé rewayot ibá. Hozorot Umar roziyallahu taala anhur hélafotor zomanar mazé. Hozorot Umar roziyallahu anhur ekkán adote mubaraka accíl de, raite rait bór bóle fara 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 ibá gúrito. Ibá gúrito de añárar e zomanar maincór dhoilla no. Añárar e zomanar juwan ókkol, e zomanar zimmadar ókkol ziín gúre golot niyot loiyaré gúre de. Hon góror mazé ki ór, ki no ór, hon górottú kessú faiyum no faiyum, añára hé niyot loi gúri dé. Hozorot Umar roziyallahu anhu gúijje de hon niyot loi? Honó perecani hál manúic asé né? Honó musibot zada manúic ókkol asé né? Honó góror mazé honó perecani óiye de asé né? Íin ókkol saibólla gúrafira goittó de. Hé wakiya ókkol Hozorot Umaror babote bicí asé. Eçe gúredde héçe gúrar mazé uggwá maiyafuar góror dháke zaiyóre foóñiccé goi. Ze maiyafua óiye bóle raitta bóle góror bútore ceer forer. Ceer foredde, "تطاول هذا الليل واسود جانبه وأرقني ألا حبيب ألاعبه." Hóde rait ibá hóde bicí lamba ói giyé goi, maiyafua Arobi ma ceer foredde, hóde rait ibá bicí lamba ói giyé goi. Hóde rait ibá de asé, rait ibár de asé hañsa hóde bicí hala ói giyé goi. Yar baade formadde, hóde mottú raitta gúm no dórer, kiyólla gúm no dórer de, mor fúañti uggwá mor dustó nái, zibár loi ar mui kélai faittum. Endilla uggwá dustó mor fúañti nái. فلولا حذر الله لا شيء مثله. Zodi mottú Allar dhor no táito, hon Allah, ze Allar dhoilla duniyar mazé kiyé nái. Hé Allah íbar zodi dhor mottú no táito bóli, لزعزع هذا السرير جوانبه. E falong yián, falong ma boiyóre gaa dúa. E falong yiánor de asé mui sairó kunare hóde mui hórkot goittum. Hórkot goráito. Mani aziya falong yiánor de asé sairó kuna hóde hórkot gorito lorito. Maiyafuaye ceer ín zettót ma forer Hozorot Umare fúinni ma baattún. Maiyafuaye duar baijje, taratari, "Maiyafua ki? Tottú kene ki foror?" To maiyafuaye to hóde, "Kessú no, mottú kessú no," de ceer forer modde. Hóde, "Tottú hono burair erada óiye né?" Maiyafuaye hóde, "La hawla wala quwwata illa billah, mottú burair erada no." Hóde, "Asolor mazé mor cúhar gua nái. Bicí deri óiye, mor cúhar gua Allar rasta giyé de. Mottú de asé mani cúharor monot uiththé. Te híyanor cóukor mazé mui ibá forer modde." Te Hozorot Umare formadde, "Thík asé, tor cúhar honnúa, hoçé giyé, tahkik gorí baade, tui maiyafuare hóde tui tore kabu, tore de asé tui kabu gor." Hóde, "Añí tor cúharore ehón fouran manúic de façai dahali aiccúm," en hoi Hozorot Umar aigiyé goi. Aiyóre Hozorot Umare manúic uggwá loiyaré toratori íba hon jomatot giyé de, hoçé giyé de, elaka íba ma toratori manúic de façaire fouran íbar cúharore ki gorí felaiyé? Dhahai felaiyé. Dhahai baade Hozorot Umare sída Hozorot Hafsar góror mazé giyé. Hozorot Umaror zerfua Hafsa, Allar nobir bibi, íbar góror mazé giyé, zaiyóre hóde, "Ó Hafsa," hóde, "ho macór mazé maiyafuaindottún cúharor monot uçé hó? Mani cúhar sára maiyafuain hotó din tái fare?" Hozorot Hafsa bóle hollaré mika gorí felaiyé. Ehá bafe zaiyóre zerfua uggwáttún hotá yián fusár goríle córom no lage niya? Hozorot Umare formadde, "Ó Hafsa, Allah taalaye hók hotá hoité no córma. Tui kiyólla córmor?" Héen hoiyóre Hozorot Hafsaye uggwá rewayetor mazé aiccé de, engori deháiye, muhé mikká mazé uzuwa, engori deháiye, ar uggwá rewayetor mazé deháiye de, engori ze. Yáni 3 mac, toó no dóile 4 mac. Baihakir uggwá rewayetor mazé aiccé de, 6 mac foijjonto aiccé de. Ede rewayet ibá bicí sóhi, zibá ma 3 mac ar de 4 macor hotá aiccé, Baihakir rewayetor mazé de asé 6 mac aiccé de. Te hádis ibáttunó de asé añárattú icára miler de, 4 mac hoóde añárar mazé honókkán ki asé ze. Hákikot asé hámaka. Hozorot Umar roziyallahu taala anhu ye bóle, hiyar baadoloti zedún de asé mane jamator zimmadar ókkol asé, beggúnor héçe de asé, ceçí lekíyore hóbor foóñsai diyé de hondilla, tuáñra honóggua maincóre Allar rastar mazé 4 macottún aró bec no rakíba. 4 mac zedin fura hédin tuáñra manúic íbaré Allar rastattún hoçé duñrai diba, góror mazé duñrai diba. Hé noóile sáhaba keram ókkolor zindigir mazé yó yiánor hákikot miliyé. Hé hísafe báiyain, fura duniyar mazé dawotor name ziín mehénnot ókkol soler, dawotor zedún ajza ókkol asé, iín beggúnor hákikot asé, iín beggúnor asól asé, iín beggúnor gujja asé, iín asól sára, gujja sára, aga gujja sára cíc noóiya. Hétolla Toi añára dawotor ham yíanoré nizor ham banairé gorí, dawotor ham yíanoré añára nizor de asé moksode zindigi banai, añára dawotor hamor mazé añára kissú kissú hissá loi zai. Yián ekkán mustakil dinor ekkán cúba asé. E ummotor bútore sobse foila musolman Siddik Akbor, Hodija roziyallahu taala anhu baade morotfuainor bútore Siddik Akbor roziyallahu anhu. Siddik Akbore din Islam iman kobul goríyore íbar foila ham óilde dawot. Dawotor íbaye iman kobul goríbar fúañti fúañti dawot diyóre foila din sair zon manúic musolman banai. Yar baade dusára din zaiyóre fañs zon manúic musolman banai loi aiccé. Íbar foila ham íba óilde dawot diya. Hétolla yián ekkán din Islamor mustakil cúba. Hétolla añára yiánor sáñte kissú kissú hissá loi. Añára aziya no loriri, hailla binná kiyamotor maçor mazé añára hái afsus hoiyóre kualor mazé át mari uncí. Zulkarnain baccár babote ekkán wakiya no fúno onora. Hozir alaihissalamor fúañti bóle íba aba háyat háito giyé. Mane háyator faní háito giyé diriya. Ítara bóle háyator faní tuwai no fa, wafes aái zargói diri andáror mazé ekkán zagattú tará sófor gorér. Héçe théngor mazé bóle ek goda fattór ókkol bazer. Hóde fusár goijjé, hóde iín ki? Hóde híin en hóde cis, zin tuáñra loileyó afsus goríba, no loileyó afsus goríba. Loileyó zehón afsus goríba, en hoiyé hodún maincé bóle no lo. No loileyó afsus goríba hoiyé de zuwa hodún maincé bóle loiyé. Kiyé aiththa loiyé, kiyé bec loiyé, kiyé ebbe no lo. Yar baade tará híntu zettór mazé tai gorí aigiyé goi, foóror mazé zettór mazé aiccé, saádde bóle beggún híra juwar murti ókkol. Loiyé de ítara afsusot fori giyé goi, no loiyé de ítara afsus gorí goi. Hodún maincé hoódde, enkén kual façe, uggúa fattór gán hátot no loileyó afsusot fori giyé goi. Tó bái dustó buzurgó, dawotor ham yiáno endilla de, zará túra múra goijjé, tará yó afsus goríbo, héngán arekká bec gorí no goríbo. Zará ebbe no goré, tará yó afsus goríbo, héngán e furit dakén no goríbo ma. Toi mesal di buzáile buzánor mazé aiyé, mesalor toror Bori bazarottún Mondhúr mazé garí zar. Garir mazé hodún maincé muúntu zaga faiyé, bútore zaga faiyé, hodún maincé saá fúngor mazé zaga faiyé, hodún maincé salor uore boiccé. Ar hodún manúic endilla asé de, honikka zaga no fa, tará dhakottu lotki dóijje, fisottu lotki dóijje. Hodún manúic endilla asé de, sirif ekkán théng ekkán át di faijje de, ar ekkán áte dóribolla ki nái? Zaga nái, ar ekkán théng dibolla zaga nái. Manúic híba Mondhú no foóñsibó? Foóñsibó. Zibá saá fúngot baire boiyóre zut gorí gorí zar, tuçu bábe zar, híba yó foóñsibó, ibá yó foóñsibó, ubakka aramor sáñte foóñser, ibakka duk gorí foóñser. Hétolla añára ekkiní goríyo zodi añára dawotor ham yiánor sáñte baijjí de óile, laiggí de óile, hotá buijjó né ze, incáallah, summa incáallah, añára dawotor, añára de asé incáallah, jonnotor mazé hámaká foóñsibó. Añára incáallah, Allah de asé añára loi incáallah razi óibo. Ar eén fitinar douror mazé onorá góttu niyoli só, mosídottún kodom baár kule niyoli só, baár kule fitina, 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 fitina. Guná baade kessú nái ze. Eén ekkán zomanar mazé añára basibólla añáráttu ar rasta to nái. Añára zaiyum hoçé? Añára basibólla ekkán rasta. Toboligor zedún ham ókkol asé beggún óde mosídor bútore. Sirif dawotor ekkán ham, maincóre ziyán dawot diya ekkán ham asé, yían baár kule sóri de. Baki tamam amol hoçé ze? Mosídor bútore. Tó mosíd hoóde yían e ruye zominor sobse uttom zaga, sobse behétorin zaga óilde mosíd. Hé hísafe añára zodi dawotor ham yíanor sáñte lagi dóile añárar becbák cómot bála zagar mazé haça zaibo. Añárar becbák cómot behétorin zagar mazé haça zaibo. Endilla fitinar zomanar mazé añára hókkor modot keéngorí goríyum? Añárattún bála hamor sáñte juri táa foribó. Allar gór mosídor sáñte juri táa foribó. Añárattún dinor hamor sáñte juri táa foribó. Dinor hamor sáñte zodi juri táki, Allar gór mosídor sáñte zodi juri táki, sóiyi hádisor mazé aiccé, házinna de binna zibá Allar gór mosídor mazé aiyé, tuáñra híba imandar de híyanor gobá do hoiyé Allar nobi. Ar zibá házinna binna Allar gór mosídor mazé aiyé, zetobar aiyé hétobar Allah taala ei jonnotor mazé bóle manúic íballa meheman nuwazir ki goré ze? Entezam goré ze. Tó hé enot dóile ehónor zomanar mazé fitinattún basibólla añárattún Allar gór mosíd bade ar honó kessú nái ze. Añárar am maincólla, añárar din basaibólla, iman basaibólla, hókkor sáñt dibólla, añárattú dawotor ham yían bade añárattú ar oinno honó ki nái ze? Rasta nái ze. Étolla añára zeddúr fari eddúr, 3 din fari, ek cilla fari, 4 mac fari, ebbe zeddúr fari eddúr. Hámaká eddúr do héen no. Añára ham yíanor sáñte juriyóre tákiyum, ham yíanor sáñte añára hissá, ham yíanor mazé hissá loiyum zeddúr fari eddúr. Allah pak tabaraka wa taala mora edde onoráre fura ummote muslima beggúnore buziyóre amol goríbolla bóli toufik enayet formó. Toi ekkán gura mikká ma wakiya hoiyum, añárar decór mazé eggúa hozorote boyan goijjíl de, eggúa fuaye bóle mane notun bafe cádi goijjé, Hotodin óiye, hotodin baade, toi miyabi zorimar mazé bóle ekkene gorí ektelaf óiyaré bóle íbaye bibiré bóle duwá uggúa mara dara goijjé. Toi bibi de asé góror baforé ke beraitó giyé de, ar bóle nuwa aiyé. Tái giyé goi kella maijjil de etolla uwá. Toi yar baade nuwar mazé ek din, dui din, tin din, ek hafta, ek mac guzori zargói. Zettót furan mikká ói giyé goi, hotá buzi giyé. Nokella loi zaito hoiyaré aito hoó, ítare aito hoó, aiyóre de asé tar bouwre tare loi zaito hoó, zettót mazé hóbor diyé uwá. Toi íte bóle giyé ekká furan mikká óiye de hísafe, fora giyé, bouwre ainto giyé de eriya. Toi ítalla bóle hána fina goijjé, hána fina goijjé, éçe de asé mani ripeng goijjé, sipeng goijjé, durus goijjé, rus diyé, dhempok diyé. Toi baade de asé, héçe de asé mani fol sanni, héçe de asé mani kira sanni. Toi buijjó né ze, beggún diyé, héçe de asé hoñsi yó haçi dibo. Toi yar baade zettót mazé iín beggún goijjé uwá, hoñsi haçi dibolla bóle ki nái ze? Tán nái. Toi yar baade hóore bóle aiyóre saiyé uwá. Zettót mazé hána fina hóore nozor diyé, beggún saádde, éçe beggún asé, éçe ki dehá no zar? Hoñsi haçi no de uwá, añára decót mazé hoñsi hoó, éçe lemu hoó diri. Hoñsi haçi dehón no de. Toi hóore bóle fuaré hoódde uwá, háñla, itar háñlare hoódde diri. Óde Abdurrahman, Abdurrahman, éçe beggún dehá zar, éçe hoñsi kiyá no de? Za toratori hoñsi liya goi, en hoó zettót mazé hoiyé, itattú dile mazé sikku gorí lage. Héen hoó ite bóle thor mazé saáire saádde, éçe hoódde kiri kiri karaccíl, mariyóre duñdde. Ite hotá buijjé né naki fúinne de za bái? Fúinne de. Fúinne de, no buzé ze. Hotá zodi ite demak diyóre oñl gorí buzito bóli, ite duñr no dito. Ite hotá fúinne de, etolla ki gorí ze? No háire duñr diyé ze. Yá yó hotá onora buijjó né naki fúinne ehón dehá zaibo. Te hísafe saáiyo na. Toi nogod nogod. Age 4 mac olla hattú hattú ere de asé sai.